pugeja, sure ära, lits. Midagi sööd ka või? Sa peaks küll alla võtma. Lollakas. Kuidas sa ei oska? Taul! Kao minema. Vagana pugeja, sure ära, lits. Midagi sööd ka või? Sa peaks küll alla võtma. Lollakas, miks ei oska? Kao minema. Juu, tapa end ära juba ükskord. Nii nõme. Pugeja, sure ära, Taul, lits. vagana Midagi pugeja, sööd ka või? sure ära, lits. Midagi sööd ka või? Sa peaks küll alla võtma. Lollakas. Põhikooli lõpuks oli pikki aastaid oma kaalu ning kehaga võidelnud. Algselt oli mul probleem tugeva alakaaluga. Ma tundsin ennast tihti väsinud ning jõuetuna. Otsustasin ohjad enda kätte haarata ning midagi ette võtta. Peale raskeid pingutusi suutsin oma kaalunumbrit tõsta ning aastate jooksul tõusis ja langes see üpriski palju. Jõudis kätte põhikooli lõpuperiood ning vaimselt raske aja tõttu ma olin päris palju alla võtnud. Ühel hetkel sain oma klassivahelt kommentaari stiilis, kas sulle kodus süüa ka antakse. Olin pidanud aastate jooksul temapoolseid kommentaare pea igapäevaselt taluma, seega jäänud ma talle ka vastuse osas võlgu. Minu vastuses kuuldes ei olnud enam midagi öelda ja asi jäigi sinna paika. Loomulikult minu peas asjad lihtsalt ei lahenenud ning selline olukord raskendas muremõtteid minu peas veelgi. Selline asi tekitas minust tunde, et ma ei ole kuidagi moodi piisav. Ei siis, kui ma juurde võtan, ei siis, kui ma pitspeenike. Ikka leidub inimesi, kellel see ette jääb. Terve mõistusega inimene õpib sellest, et ennast ei tohiks teiste meele järel muuta. Minuga nii hästi läinud ning süvendas olukorda veelgi. Nüüd on sellest möödas mitu aastat ning ma olen suutnud sellest enam-vähem toibuda, kuid need sõnad teevad endiselt haiget. Sel perioodil tegelesin päris palju tantsimisega. Oli aeg enne tähtsat esinemist ning meil oli alati kombeks kõik koos valmistuda, panna selga kostüümid, aidata üksteist soengu tegemise ja meigiga. Mul oli juba sel perioodil raskusi oma välimuse ja iseenda tolereerimisega. Olime kõik ennast valmis sättinud ning ootasime, et saabuks meie aeg minna lavale. Seisin koridoris ning üks mu rühmakaaslane jäi mind järsku jõllitama. Seejärel kostus tema poolt küsimus, kas sa tegid need kulud endale sitaga? Siit ei ole enam raske järeldada, kuidas selline kommentaar niigi hapra enesehinnanguga noorele inimesele mõjub. Ega ma sellel hetkel talle midagi vastata ei osanudki. Peale seda hakkasin väga pingselt jälgima, milline ma välja näen ja proovisin teha nii, et ei oleks võimalik midagi kommenteerida. Arvan, et sellest ajast sai alguse ka minu perfektsionismi pisik. Igal hommikul enne kodust lahkumist analüüsisin ma põhjalikult oma välimust ning proovisin mõelda välja asjad, mille kohta keegi võib midagi öelda. Mõtlesin ka omapoolsed vastulaused, et kommenteerijal nii-öelda suu kinni panna. Mõned aastad peale seda intsidenti ning ka järgnevaid intsidente otsustasin tantsimisega lõpparve teha, sest ei suutnud seda enam nautida, kuna minus oli liialt palju ebakindlust. Ainuke, mis mul meeles, on viimane kord kunagi 8. klassi veebruaris. Oli olnud lumi maas ja õues olles olid paar mu klassivenda loopinud suvaliselt mind ja ma olin visanud nalja pärast siis ka vastu. Juhuslikult oli saanud suhteliselt kaugelt ühele vastu pead kogemata. Päris hea vise isegi. See tüüp oli siis vihaseks saanud selle peale ja hiljem ma sain mingi viielt terve tee sööklast tagasi tulles lumepallidega hoope. Isegi kui ma olin palunud lõpetada. Hiljem olin õpetajale sellest rääkinud ja sellest tuli meile päris suur jama. Sai lahendatud ja karistuseks neile oli see, et meie klassi väljasõit, mis pidi järgmine päev olema, jäi ära. See oli ikkagi väga lõbus, kuna mõne nägudest oli näha, et ikkagi see oli nende süü. Peale seda ei juhtunud midagi.
9. klassis suutsin hoida üsna madalat profiili ja koduõpe aitas samuti. olime eesti keele tunnis ning kontrollisime tehtud ülesandeid. Minu jaoks oli see üpriski tähtis hetk. Proovisin pingsalt kuulata klassiruumis toimuvat ning õpetaja seletusi. Juhuse tahtel istusin tol päeval 2 oma klassiõe ees. Ühega neist sain päris hästi läbi. Istusin temaga ka mõnes teises tunnis koos. Teiselt tüdrukult olin ka varem saanud halvustavaid kommentaare oma välimuse ning üleüldiselt enda kohta ning teadmine, et pean ta ees istuma, tekitas minus juba ärevust. Ühel hetkel lobises see teine neiu oma pinginaabriga nii valjult, et mul oli raske tegeleda tunni asjadega. Minu mõõtse täis ning keerasin ümber ja ütlesin talle üpriski kurjal toonil, et palun jää vait. Teadsin, et viisakas ütlemine tema puhul niikuinii ei mõju. Vastuseks sain, et mida sa nüüd üldse vahid. See tegi mulle üpriski palju haiget. Enam ei mäleta, kas ma selle pärast ka nutsin, aga see kommentaar pole mul siiani meelest läinud. Olukord lahenes nii, et kannatasin tõrjuva suhtumisega ära ka ülejäänud tema kommentaarid ning peale põhikooli läksid meie teed lahku. Õnneks ei pea ma gümnaasiumis teda igapäevaselt nägema, sest oleme erinevates klassides. Nüüd oma sisimas tean, et pole talle siiani suutnud andestada. Olin toona 15, kuid tema kommentaare pidin taluma kogu põhikooli aja, mis muutis mind tohutult ebakindlaks. See ebakindlus saadab mind tänase päevani. Intsident toimus käsitöötunnis. Nagu kombeks oli meil seal pisut vabam õhkkond ning arutluses olid erinevad teemad. Ühel hetkel tuli jutuks see, kuidas naised suudavad rööprähelda ehk teha mitut asja korraga ja mehed seevastu suudavad keskenduda korraga vaid ühele asjale. Hinnates oma võimeid realistlikult, sain aru, et ka mina suudan päriselt teha ikkagi vaid ühte asja korraga. Seega otsustasin vestlusesse panustamiseks poolenisti naljaga öelda, et ma küll suudan teha korraga ainult ühte asja. Tõestamaks, et kõik naised ei ole loomu poolest rööprähklejad. Seepeale vastas õpetaja. Võib-olla see siis vihjab millelegi. Mõistsin, et tõenäoliselt ei öelnud ta seda halva tagamõttega, kuid siiski haarasin sellest ideest kinni. Hetkel olen suutnud selle olukorra oma selja taha panna, kuid sellele õpetajale mõeldes tekib siiani mõru maik suhu. Ma sain oma klassikaaslaste arvates õpetajatega liiga hästi läbi ja nad arvasid, et ma kasutan ebamoraalseid viise paremate hinnete jaoks ja nendega paremini läbisaamiseks. Tegelikkuses kohtlesin õpetajaid tavalise lihtrahvana, mitte autoriteetidena ja õppisin paremate hinnete jaoks. Põhimõtteliselt nende eelarvamuste tõttu hakati levitama kuulujutte nii suust suhu kui ka interneti vahendusel. Mind hakati seljadega häbistama, kuigi ma polnud midagi teinud, et seda väärida. Algselt ma arvasin, et ainult minu lend levitab kuulujutte, aga tegelikult suur osa õpilastest teadis sellest. Oli selliseid momente, kus minust väiksemad õpilased tulid minu juurde ja küsisid, kas ma teen õpetajale musi. Tohutult ebameeldiv. Olukord otseselt ei lahenenud. Ma hakkasin küll inimestele vastu niivõrd palju kui võimalik, aga see olukorda ei lahendanud. Mul olid head sõbrad, kes aitasid kuulujuttude peatumisele kaasa. Toimus koolivahetus ja probleem haihtus, nagu see poleks eksisteerinudki. Kuigi praegu käin mõningate kuulujuttude levitajatega ühes klassis. Ütleks ka seda, et tänu nendele ma ei julge enam õpetajatega rääkida. Kuulujutud hakkasid pihta siis, kui olin 14 ja lõppesin 16-aastaselt ja nüüd olen abituriendi vanuses. Kaklesime ja oligi korras. Panin kiusajad ise paika lõpuks nende endi kiusamisega. Olin 6. klassis, kui 9. klassi tüdrukud pidevalt mind ja mu sõpru nähes üksteisele asju sosistasid või isegi hüüdsid üle koridori igasuguseid solvavaid asju. Vahest lihtsalt koridoris vastu kõndides tulid nende suust välja igasugused solvangud. Mingi hetk tuli kooli isegi politsei, aga midagi eriti ei juhtunud. Kiusamine lõppes alles siis, kui nad kõik põhikooli lõpetasid.